Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me niam tsev zoo nyob rau saum huab saum cua ntawm no. Kuv yog niam Neej Tsab yuav los tham ib zaj me neej neeg hnub no rau peb tau mloog. Zaj me neej neeg ntawm no muaj ib tug niam tsev nyob rau sab qaum teb ntawm teb chaws Nplog no, koj muab xa tuaj rau kuv tau tham rau saum huab saum cua no los ua ib qho kev kawm thiab los ua ib qho kev paub rau peb tsoom me viv ncaus Hmoob. Zaj me neej neeg ntawm no nws muaj lub npe hais tias xav xav tuaj mus rau teb chaws Amelikas thaum kawg thiaj raug dag. Kuv coj caw tag nrho peb ib tsoom niam tsev nkauj muam nraug nus sawv daws los nrog kuv mloog kuv zaj me neej neeg ntawm no thaum pib mus kom txog thaum xaus, seb nws ho zaj me neej neeg ntawm no ho yuav muaj kev tu siab npaum li cas. Kuv thov txim ntau ntau rau koj tus niam tsev uas muab zaj me neej neeg tuaj rau kuv tham hnub no. Yog hais tias muaj qee los kuv ho hais tsis raws li qhov koj lub siab nyiam lawm los thov koj zam txim rau kuv, vim hais tias kuv yuav muab koj cov ntsiab lus ntawm no los sib dhos kom kuv thiaj zoo hais thiab thiaj zoo tham rau saum huab saum cua. Es thov txim ntau ntau rau koj nawb. Kuv yog kuv niam thiab kuv txiv tus ntxhais nrab. Thaum kuv tseem ua hluas nkauj nyob kuv lub npe hu ua Maiv Dawb xeem Lis, ho ntawm kuv tus txiv ces nws yog Xeeb xeem Thoj. Wb nyob tsis sib ze ua ke, thaum wb ua nkauj ua nraug nws kuj nyob rau nws ib lub zos, kuv nyob rau ib lub zos ho deb thiab. Kuv yog kuv niam kuv txiv tus ntxhais uas muaj hmoo tau kawm ntaub kawm ntawv rau nram nroog. Yog yuav muab hais ces kuv niam twb tuag ntev ntev thaum kuv tseem me me lawm. Peb cov ntxhais coob coob thiab kuv cov nus peb sawv daws coob coob nrog kuv txiv nyob. Kuv cov niam laus thiab cov niam hluas lawv tsis muaj leej twg tau kawm ntawv, kuv txiv yog tso kuv ib leeg mus kawm xwb. Ces kuv nrog kuv cov nus thiab ib tug nus npawg lawv tuaj kawm kawm ntawv rau tom nroog no. Thaum lub sij hawm ntawd kuv twb tiav kiag ib tug hluas nkauj muaj 15 xyoos lawm na. Ces kuv cov nus mas nim no thiab kuv tus txiv uas Xeeb no mas lawv yog ib co neeg uas kawm siab tshaj kuv lawm, lawv kawm lub hoob siab tshaj kuv lawm na. Ho kuv yog tus ntxhais uas kawm hoob qis dua lawv. Ces lawv mus kawm lawv rau ib lub zos deb lawm thiab. Ces no kuv muaj ib hnub kuv ob tug nus txawm tso tso dag rau kuv tus txiv Xeeb no hais tias, koj tsis nrog wb mus tim peb lub zos los? Kuv muaj ib co muam mas zoo nkauj thiab ntxim hlub thiab coob kawg nkaus nyob hauv peb lub zos hauv, es koj puas xav nrog wb mus tom peb lub zos mus saib kuv cov muam? Ces kuv tus txiv Xeeb no txawm nrog kuv ob tug nus ntawd los. Ces los txog rau tom lub tsev kawm ntawv uas kuv tuaj kawm ntawv ntawd ces twb ho tuaj ntsib kuv rau tom lub tsev kawm ntawv ua ntej lawm. Ces kuv tus txiv Xeeb no nrog kuv tham tham ob peb lo lus tag ces kuv los kuj nyiam nws lawm thiab, nws los nws kuj nyiam kuv lawm thiab na. Kuv tus txiv no mas thaum nws yog ib tug tub hluas mas nws yog ib tug tub hluas zoo nraug loj loj siab siab, hais lus luag ntxhi xwb. Ces wb txawm tau ua nkauj ua nraug hnub ntawd los ua ntu zus tau ib lub xyoos ntau rau tom qab. Wb sib sib tham tau ib xyoos ntau tom qab no, ces kuv twb kawm tag, ho kuv tus txiv los kuj kawm tag lawm thiab. Ces kuv tus txiv Xeeb no nws kawm tag ces nws hais rau kuv hais tias yog kuv nyiam nws thiab kuv txaus siab los nrog nws nyob tiag tiag ces kom kuv yuav nws tso wb los ua neej nyob ua ke. Ces kuv los kuv kuj yog ib tug me nyuam ntsuag tsis muaj niam li lwm tus thiab, ces kuj txom txom nyem thiab, ces kuv kuj xav hais tias yog nws yuav tau kuv los kuv kuj yuav nws ib yam nkaus. Ces wb txawm tau los sib sau los nyob ua ke na. Ces wb los nyob ua ke, ces wb lub neej wb los khwv liaj khwv teb noj, wb los ua liaj ua teb, wb kuj tsis muaj kev lag luam dab tsi ua, wb los ua liaj ua teb khwv pem teb los noj dam tsev xwb. Wb los khwv khwv tau ntau lub xyoo ua ke, wb twb muaj plaub tug me nyuam, wb muaj ob tug tub ob tug ntxhais. Ces kuv tus txiv thiaj hais rau kuv hais tias, me koj niam, wb khwv khwv tag npaum li no los ntau lub xyoo dhau mus wb twb tsis muaj noj muaj haus li luag lwm tus, thiab wb twb tsis zoo li lwm tus, es wb lub neej poob poob qab txom txom nyem, kuv yuav coj koj mus zov me nyuam tso, kuv yuav mus khwv raws mab raws suav ua lag ua luam. es ntau xyoo tom ntej no seb wb lub neej puas caum tau luag. Kuv tus txiv Xeeb no mas wb yog ib nkawm niam txiv uas yeej sib sib hlub thaum hluas nkauj. Wb ua hluas nkauj hluas nraug los wb yeej ua hluas nkauj hluas nraug tau ntev lawm ces wb yeej sib sib hlub sib sib nyiam. Niam hais los txiv yeej yuav, txiv hais los niam yeej nkag siab. Ces wb yeej yog ib nkawm niam txiv uas sib sib hlub sib sib paub siab kawg na. Ces kuv tus txiv hais rau kuv hais tias, me koj niam, wb khwv khwv tag npaum li no los wb twb tsis muaj noj muaj haus li luag lwm leej lwm tus. Es koj nyob zov wb tej me nyuam es cia kuv ho mus ua lag ua luam raws mab raws suav, es seb xyoo puav tom ntej no wb lub neej puas caum tau luag. Kuv muab xav xav lawm kuv kuj xav hais tias yog li nws hais lawm thiab. Ces kuv thiaj li los zov wb tej me tub me nyuam, ces kuv tus txiv Xeeb no thiab nws tus kwv, wb ob kwv tij ntawd nkawd thiaj li mus pauv cov tsev nyiaj uas nyob rau tom Pais Xab Nis na. Lub sij hawm ntawd Hmoob Meskas xa xa nyiaj los rau cov Hmoob Nplog tim no mas nws xa ua daim tsev nyiaj los xwb, ces yus mus pauv tau daim tsev nyiaj ces mam coj mus pauv ua nyiaj ntsuab nyiaj dollar rau tom thab nab khas loj xwb na. Ces kuv tus txiv Xeeb no thiab nws tus kwv nkawd thiaj mus yuav yuav cov nyiaj ntsuab no tau ib lub xyoos ntau rau tom lub Pais Xab Nis. Ces txawm muaj ib tug txiv tsev uas yog tus Hmoob uas tuaj dag nyiaj no, nws nyob kev deb tuaj ces nws tuaj pom kuv tus txiv Xeeb thiab nws tus kwv thiab cov phooj ywg lawv ua pauv nyiaj rau tom Pais Xab Nis. Ces nws txawm tuaj nrog lawv tham tham, ces nws txawm tuaj hais rau kuv tus txiv Xeeb thiab cov kwv tij sawv daws hais tias, nej tuaj khwv nyiaj li no es nej twb khwv tsis txaus nej noj nej siv li, nej puas xav mus rau lub teb chaws vam meej? Yog nej xav mus rau lub teb chaws Amelikas tiag no kuv muaj lub peev xwm yuav ua tau ntaub ntawv rau nej mus teb chaws vam meej rau teb chaws Amelikas. Es yog nej mus txog rau tid lawm ces nej yuav khwv tau nyiaj ntau tshaj qhov no. Ces thaum ntawd lub sij hawm ntawd los yeej ua neej txom txom nyem, yeej tsis muaj noj muaj haus thiab yeej txom txom nyem, yeej ntshaw ntshaw txoj kev khwv nyiaj, yeej ntshaw ntshaw tuaj mus rau lub teb chaws Amelikas tiag. Ces tus Hmoob no tuaj dag li no, ces kuv tus txiv Xeeb thiab kuv tus txiv tus kwv thiab cov phooj ywg lawv txawm ntseeg ntseeg nws. Nws los nws yeej tau hais ntau tsav ntau yam kom lawv ntseeg ntseeg nws li thiab. Ces nws txawm hais li no rau kuv tus txiv Xeeb thiab cov kwv thiab cov phooj ywg na, yog nej leej twg muaj txog 5000 dollar ces muab los rau kuv es kuv mus ua ntaub ua ntawv rau nej. Yeej tsis tau mus xam phaj li, cia li yuav pib nyob hoom thiab ua ntaub ntawv ces cia li ya nyob hoom pais lawm xwb. Ho yog leej twg muaj 4000 dollar no ces them tag ces yuav tau mus tom qab, ho tus uas them 5000 dollar ces yuav tau ua ntej. Ces kuv tus me txiv thiab kuv tus me txiv tus kwv thiab cov me phooj ywg txawm muaj muaj siab na, lawv txawm xav hais tias ntshe tus Hmoob no yuav ua tau li qhov nws tuaj hais rau lawv tiag no ces lawv txawm ntseeg ntseeg nws. Ces yeej tsis nco qab faj hais tias nws yuav muaj lub siab phem siab dub es tuaj dag noj dag haus li. Ces lawv yeej tsis nco qab ceev faj txog qhov ntawd li, ces lawv txawm mus ntseeg ntseeg nws. Ces tau ib lub vij tom qab xwb ces tus Hmoob no txawm hu kiag xov tooj tuaj rau kuv tus txiv Xeeb hais tias, yog nej xav mus Amelikas tiag tiag ces nej yuav tsum tuaj them nyiaj ib leeg 5000 dollar rau kuv. Muaj ob tug txiv ntxawm Hmoob nyob rau sab qab teb lawv twb tuaj them ib leeg 5000 rau kuv tag lawm. Ces lub vij tom ntej no lawv yuav tau ya nyob hoom mus rau teb chaws Amelikas lawm, es yog nej xav mus tiag tiag no ces nej maj nrawm nroos tuaj them ib leeg 5000 rau kuv, es kuv coj mus ua ntaub ua ntawv tsuag tsuag es nej thiaj tau mus. Ces zaum no yeej tsis nco ceev faj li, ces kuv tus txiv thiab tus kwv thiab cov phooj ywg tag nrho lawv muaj 15 leeg. Ces lawv yeej tsis nco qab faj hais tias tus neeg no yuav dag noj dag haus xwb, ces lawv txawm tuaj mus them nyiaj rau nws, ib leeg yog 5000 dollar tag nrho. Ua cas thaum lub sij hawm es them nyiaj tag ntawd tau ob lub vij xwb, ces txawm muaj ib tug phooj ywg hu rau kuv tus txiv Xeeb hais tias, nej tsis tuaj saib tus Hmoob ntawd zoo nkaus li nws niaj hnub tu nra thiab nws niaj hnub sau nws cov nra mas ntshe yog nws yuav khiav mus tawm txawv teb chaws lawm. Ces thaum no kuv tus txiv nws tau hnov thiab cov phooj ywg ntawd lawv tau hnov tag lo lus no ces lawv kuj ua rau lawv poob siab kawg nkaus na. Lawv yeej tau ntshai thiab tau poob siab hais tias zaum no ntshe yog peb raug dag lawm. Tej lus hais ntshe yuav tsis muaj tseeb, ntshe yog tus Hmoob no dag peb lawm xwb tiag. Ces kuv tus txiv xeeb no thiab tus kwv lawv sib tham tag ces lawv thiaj li tso tau ob tug phooj ywg nrog kuv tus txiv tuaj mus zov tus Hmoob ntawd na. Ces lawv twb tuaj mus zov zov tus Hmoob ntawd tau ob lub vij ces tus Hmoob ntawd yeej pom lawv tuaj mus zov zov tus Hmoob ntawd lawm ces tus Hmoob ntawd nws ntshai ntshai thiab ces nws yeej tsis nrog kuv tus txiv lawv tham lus li lawm. Ces kuv tus txiv nkawd nug hais tias ua cas ho ntaub ntawv ho tsis txawj tawm li no los nws yeej hais tias kom txhob maj yeej yuav tau xwb, kom txhob maj, ua lub siab ntev ntev tos yeej yuav tau xwb. Ces kuv tus txiv lawv yeej me me siab kawg nkaus lawm thaum lub sij hawm ntawd. Lawv kom nws muab cov nyiaj rov qab rau lawv los nws yeej tsis kam li lawm, nws hais tias koj ua siab ntev tos yeej yuav tau mus teb chaws Amelikas lawm xwb. Ces kuv tus txiv xeeb no lawv cov phooj ywg thiaj tuaj nyob tau ob peb hnub zov ces nws cia li nyiag tau kev tawm mus lawm. Tus Hmoob no cia li nyiag tau kev khiav tawm mus lawm na. Ces thaum no kuv tus txiv xeeb thiab nws ob tug phooj ywg lawv chim chim siab tag nrho, lawv 15 leeg no lawv chim chim siab heev li. Lawv hu xov tooj rau nws los nws muab xov tooj kaw tag, nws yeej tsis teb lawv xov tooj li lawm. Nug rau cov kwv tij los lawv yeej hais tias lawv tsis paub nws li lawm thiab. Ces ua rau kuv tus txiv noj tsis qab pw tsis tsaug zog, tau wb ib niam txiv poob nyiaj ntau ntau, wb tau kev chim siab tshaj plaws li. Ntawm cov phooj ywg sawv daws los yeej chim chim siab ib yam nkaus. Los ua tsis tau li cas vim hais tias nrhiav tsis tau tus Hmoob no li lawm. Ces twb tau ib lub xyoos ntau tom qab no na, ces mam muaj ib tug txiv tsev nws ho qhia rau kuv tus txiv xeeb hais tias tus Hmoob dag noj dag haus uas dag nej cov nyiaj ntawd zoo nkaus li nws nyob rau sab qab teb lawm. Yog nej xav paub thiab xav pom nws no ces kom nej tuaj mus rau sab qab teb es nej tuaj mus nrhiav nws rau sab qab teb seb nej puas pom nws xwb, zoo hnov hais tias nws nyob rau sab qab teb. Ces kuv tus txiv tsev no mas nws yog ib tug txiv tsev uas noj tau hais tau thiab nws yog ib tag nrho ntawm lawv pab pawg 15 leeg no mas nws yog tus mob siab tshaj. Nws yog tus mob siab tshaj, nws yog tus chim siab tshaj, nws yog tus nrhiav tus Hmoob no rau ub rau no xwb ces nws muaj ib tug qhia hais tias nyob rau sab qab teb kom kuv tus txiv xeeb no lawv mus nrhiav rau qab teb, tab sis mas nws ho muaj ib tug hu qhia rau tus Hmoob no hais tias lawv twb tuaj lawm. Qhov tseeb tiag lawv lam dag kom kuv tus txiv no mus rau yav qab teb ces mus nrhiav tus Hmoob no rau sab qab teb na. Ces lawv twb ho hu xov tooj mus qhia rau tus neeg dag noj dag haus ntawm no hais tias nim no kuv tus txiv xeeb thiab nws ob tug phooj ywg lawv tuaj mus lawm, es kom nws ceev faj no ces tus Hmoob dag noj dag haus ntawm no nws lub siab phem siab tsis zoo, nws mus ua dab tso dab tom kuv tus txiv na. Ces lawv tuaj mus nrhiav tau ob hnub ob hmos tsis pom li. Lawv nrhiav mus txog lub zos no los Hmoob dag zoj hais tias nws nyob lub zos tod lawm. Lawv mus txog ntua lub zos tod los Hmoob dag zoj hais tias nyob lub zos pem lawm. Ces kuv tus txiv xeeb no thiab nws ob tug phooj ywg nws nrhiav tau ob hnub ob hmos tsis pom li. Ces nkawd thiaj ua ib siab nce tsheb los rov qab los rau sab qaum teb. Ces lawv peb tug no nce tsheb los txog rau ib tog kev xwb thaum ib tag hmo, lawv caij cov tsheb npav uas loj loj es tsheb no muaj ob xab ne muaj chaw pw tib ntxiag na. Ua cas kuv tus txiv xeeb no lawv los los txog ib tag hmo, tus tswv nplog ntawm lub tsheb ntawd lub plab cia li tawg rhe. Ces lawv thiaj li los tau nres los hloov lub plab tsheb tag ces tus tswv nplog ntawd hais rau kuv tus txiv lawv hais tias nws lub tsheb ntawd mas nws yeej hloov txhua yam tshiab tag nrho xwb, ua cas nws lub plab tsheb ho yuav tawg npaum nkaus li rab riam los hlais xwb. Mas tsis txaus ntseeg li, nws lub plab tsheb ntawd nws hloov ces nws txawm tuaj mus lawm xwb es ua cas ho yuav tawg tau yam zoo tsis txaus ntseeg li. Ces kuv tus txiv xeeb lawv tseem nce zawm zaws rov qab mus zaum rau saud. Ua cas los zoj ib pliag li ib xuab moos tom qab xwb ua cas lub plab tsheb ntawd rov qab tawg kiag thiab. Lub plab tsheb tawg zaum ob ntawd ces kuv tus txiv xeeb ob tug phooj ywg nkawd nqis los mus tso zis. Ua cas ho tsis pom kuv tus txiv nqis los mus lawm. Ces nws ib tug phooj ywg thiaj li hais rau hais tias koj nce mus xyuas sob ua cas tsis pom Xeeb nqis los li. Ces kuv tus txiv ib tug phooj ywg thiaj nce kiag los txog ntua saum tsheb los saib na has, o, cas kuv tus txiv twb tuag lawm. Kuv tus txiv twb tuag, twb tuag qhov muag rua plias cia. Nws tuag yam tau txom nyem kawg nkaus, zoo nkaus li nws twb tsis tau tsaug zog ces nws twb tuag ua ntej lawm. Nws ob lub qhov muag yeej rua plias ib yam nkaus tus neeg rua muag cia li. Ces thaum no kuv tus txiv ntawd ob tug phooj ywg ntshai heev li. Nkawd thiaj los hais rau tus tswv tsheb hais tias, wb tus phooj ywg tuag saum koj lub tsheb lawm. Ces tus tswv tsheb uas tsav lub tsheb npav loj loj ntawd nws thiaj los xyuas, ces kuv tus txiv yeej tuag lawm tiag. Ces tus tswv tsheb ntawd los, tus tswv nplog uas tsav lub tsheb ntawd los nws yeej muaj lub siab dawb siab zoo kawg nkaus li. Nws hais rau nkawd hais tias, neb txhob ntshai, kuv mam li thauj neb tus neeg mus kom txog rau pem nroog, es neb mam li coj tsheb tuaj tom mus rau tom vaj tom tsev. Ces thaum ntawd lub sij hawm ntawd yog ib tag hmo, ces kuv tus txiv tus phooj ywg hu kiag los rau kuv xwb. Kuv tau txais lub xov tooj mas kuv ua rau kuv ib ce tuag tag, lawv hais tias zaum no peb tuaj ua ke tab sis peb rov los ces koj tus txiv tau tag lub neej txoj sia rau saum lub tsheb lawm, kom koj ua niam tsev npaj tos nawb no ces kuv lub siab lub ntsws yeej tu nrho rau nram ko taw. Kuv ib ce ces yeej tsaug zis. Kuv yeej xav hais tias yog kuv npau suav xwb los kuj tsis yog npau suav lawm thiab, kuj yog tiag lawm thiab. Ces kuv yeej tsis paub ua li cas li, thaum ntawd kuv lub plawv ces tshuav nres lawm xwb. Ces kuv yeej tu siab thiab quaj kawg nkaus li. Kaj ntug tag kis ces kuv tus txiv ob tug phooj ywg thiaj li maum tau ib lub tsheb thauj tau kuv tus txiv tsev no los txog pem vaj pem tsev. Ces kuv saib ntawm kuv tus txiv lub caj dab mas nws yog cov uas lawv ua ntaj dab tuaj txiav kiag es kuv tus txiv lub caj dab tu nrho na. Nws muaj kiag ib kab luaj nkaus tus ntiv tes xoo mas ntsuab xiab ncig lees rau sab nraum ub nraum no. Kuv tus txiv twb tuag tau ib hmo thiab ib tav su lawm los lub caj dab nws yeej tsis khov li, kuv muab tig mas yeej ntxeev lees rau nraum ub nraum no. Ces txhua leej txhua tus yeej tuaj hais tias yog kuv tus txiv raug lwm tus siab phem ua ntaj dab txiav kuv tus txiv caj dab lawm xwb. Ces kuv yeej muaj txoj kev ploj kev tuag los li no kuv yeej tu siab kawg nkaus. Lub sij hawm ntawd peb yeej nrhiav tsis tau tus neeg dag noj dag haus no li. Nrhiav txog twg los yeej tsis muaj neeg paub, nrhiav txog twg los yeej tsis muaj neeg pom li. Twb tau kuv tus txiv twb tuag tag tau ib lub xyoos ntau tom qab, ces sawv daws los kuj chim chim siab poob nyiaj poob txiaj ntau ntau. Tus twg yuav foom li cas los foom, tus yuav hais phem li cas los hais. Ces ntshe yog muaj txoj kev npam kev khaum rau tus neeg dag noj dag haus ntawd lawm thiab. Ces muaj ib hnub tus neeg dag noj dag haus ntawd nws thiaj li tau mob nws txoj hnyuv tws, ces nws txoj hnyuv tawg ces nws thiaj li tau pw rau tom tsev kho mob. Ces nais maum muab nws phua plab txuas nws txoj hnyuv no ces cov nais maum lawv thiaj li tshawb tau nws. Nws yog ib tug neeg phem uas dag noj dag haus ua kuv tus txiv tau tag txoj sia ntawd. Ces luag txheej hlob thiaj li muab nws ntes coj los ceev cia. Ces mam li muab nws coj los mus kaw raws li lub txim nyob rau hauv teb chaws Nplog ntawm no. Ces thaum ntawd lawv hu peb cov uas 15 leeg uas cov uas raug dag ntawd mus txog rau tom tub ceev xwm es qhov chaw uas muab nws kaw rau tod. Ces peb thiaj li mus txog ntua, ces kuv tus niam tsev uas kuv tus txiv tau tag sim neej es muab kuv tso tseg ntawd, kuv yeej chim siab thiab tu siab tshaj plaws, kuv tsis paub yuav cem nws li cas li. Tsuas yog quaj thiab thov lub ntuj lub teb nkaus xwb. Ho muaj ib txhia ces lawv yeej chim siab uas lawv poob nyiaj poob txiaj ntau ntau. Tus uas hle hlo khau los mus nplawm kiag tus niag neeg dag noj dag haus ntawd lub taub hau, nplawm tej ub nraub qaum tej caj dab, nplawm taub hau yuav cem li cas los yeej muaj tag. Ces peb tsuas yog tau tib co lus foom hais tias kom nws yog neeg dag noj dag haus ces lub neej tom pem suab nws yuav tsum tau ntsib kev liam thiab kev qias thiab kev ntxub ntxaug thiab nws yuav tsum tau ntsib txoj kev phem kev tsis zoo, txhua txhua yam tsis zoo yuav tsum poob rau nws. Tus txawj foom li cas los yeej foom rau hauv tag nrho. Ces peb tsis paub yuav ua li cas li, hais kom nws them peb pob nyiaj rov qab los nws twb muab siv tag lawm, nws twb them tsis tau. Ces peb hais rau tub ceev xwm los tub ceev xwm nyob rau teb chaws Nplog ntawm no lawv hais tias peb twb ua tsis raug txoj cai lawm thiab, vim yog peb los them pob nyiaj no them rau hauv qab rooj xwb, peb ua tsis raws txoj kev txoj cai ces nyob ntawm peb xwb. Ces peb kuj hais rau tub ceev xwm hais tias kom muab nws kaw tso mam li los sib hais lawm yav tom ntej. Peb nyuam qhuav los txog tsev tau ib vij xwb, tus Hmoob no dag noj dag haus no nws tau peb cov nyiaj ntau ntau lawm ces nws twb muab peb cov nyiaj los mus ntiav cov tub ceev xwm lawm ces lawv twb muab nws tso lawm thiab. Thaum lawv muab nws tso tag ces lawv tub ceev xwm ho hais rau peb hais tias nws niam dim lawm, seb peb puas yuav rov qab mus txhom nws los kaw. Ces tag nrho peb 15 leeg uas cov neeg raug dag no chim chim siab tsis pom qab yuav hais li cas. Ces peb tsuas hais tau tib lo hais tias li cas los xij peem, nyiaj txiag nws twb muab siv tag lawm, nws twb muab tsis tau rau peb lawm ces cia nws mus nws puas chawj, tab sis lub txim uas txoj kev khaum kev npam ntawd ces sawv daws yeej muab foom tag rau nws es lawm. Es tom ntej no, thaum ua ntej thaum nws yuav tuag mas nws yuav tsum tsuab quav noj tag mas nws mam li tuag. Nws yuav tsum poob rau txoj kev mob siab kev ntsim siab, kev npam kev khaum yuav tsum los caum nws ua ntej thaum nws yuav tuag no ces sawv daws tsuas tau lo lus foom li no xwb. Tsis tas li ntawd, tom qab no kuv ua ib tug niam tsev ua tug poj ntsuam nyob kuv txom txom nyem kawg nkaus. Kuv muaj plaub tug me nyuam, ob tug tub ob tug ntxhais. Kuv tsis paub yuav nrhiav noj nrhiav haus li cas li. Kuv muab kuv ob tug me nyuam hlob xa mus nrog kuv tus phauj nyob rau sab qaum teb, kawm ntawv rau sab qaum teb lawm. Ces kuv ob tug me nyuam yaus nyob nrog kuv. Ces kuv txom txom nyem, kuv niaj hnub quaj rau qab vaj tsib taug, kuv niaj hnub hu kuv tus txiv rau qab vaj tsib taug los yeej tsis pom nws nyob qhov twg li. Ces kuv muaj ib tug niam hluas ho mus ua lag ua luam mus muag muag khoom rau sab Thaib teb. Kuv thiaj li hu mus rau kuv tus niam hluas hais tias kuv ua lub neej txom nyem ua luaj li no, seb nws puas muaj txoj kev yuav pab tau kuv. Ces kuv tus niam hluas ntawd nws thiaj li hais rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob quaj quaj, nrhiav kuv tus txiv rau ub rau no lawm, kom kuv ua ib phau passport es kom kuv tuaj mus nrog kuv tus niam hluas muag khoom raws tej tab laj nas Thaib rau sab Thaib teb, es kom kuv tuaj mus es kom kuv thiaj tsis muaj txoj kev nyuaj siab rau kuv, es kuv ho tuaj mus khwv nyiaj khwv txiaj los yug rau kuv tej me tub me nyuam. Ces kuv thiaj li tuaj mus ua tau ib phau passport na. Ces kuv thiaj li nrog kuv tus niam hluas tuaj mus ua lag ua luam rau sab Thaib teb. Kuv tuaj ua lag ua luam tau ob lub xyoos, ces kuv xav xav kuv txom txom nyem heev li. Kuv thiaj xav hais tias cia kuv sim ua ntaub ua ntawv tuaj mus rau sab Amelikas no seb kuv tus txiv tsis tau lawm es kuv puas yuav tau. Ces kuv thiaj li tuaj mus pib ua cov ntaub ntawv, ces kuv yeej tsis ntiav leej twg ua li. Kuv tuaj mus khiav kuv, ces kuv lam ua dog ua dig tuaj mus xam phaj no cuag li txoj hmoo muaj na, ces kuv ho tau tuaj mus rau lub teb chaws vam meej lawm. Cuag li lub ntuj ho qhib qhov muag rau kuv thiab lawv ho txhawb kuv txoj hmoo, ces kuv ho tau tuaj mus rau lub teb chaws vam meej. Ces kuv thiaj li tau tuaj mus ua kuv lub neej tshiab nyob rau teb chaws vam meej lawm. Zaum no kuv twb los laus lawm, tau ntau niaj ntau xyoo dhau mus lawm, ces kuv twb tos tau kuv tus me tub me nyuam tuaj mus nrog kuv nyob rau lub teb chaws vam meej lawm thiab. Es kuv zaj me neej neeg dab neeg ntawm no kuv muab faj rau peb ib tsoom me niam tsev, ib me tsoom me niam no niam tsev thiab ntxhais Hmoob, cov me niam tsev txiv tsev Hmoob uas sawv daws tseem muaj txoj hau kev cia cia siab rau lwm leej lwm tus ua ntaub ua ntawv yuav tau tuaj mus Amelikas. Tsam nej raug dag li kuv ces nej muaj kev ploj kev tuag li kuv, es txij hnub no mus nej muab kuv zaj me neej neeg ntawm no los ua ib qho kev kawm kev paub. Kuv zoo siab ntau hnub no niam neej tsa Muas muab zaj me neej neeg ntawm tus niam tsev los xaus li no xwb, es nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg zoo. Nej nkag los lawm ces thov nej los pab share kuv zaj me neej neeg ntawm no tawm thiab nej los pab kos like kos share rau kuv thiab. Lwm hnub kuv tso zaj tshiab nej thiaj li tau pom na, es ua tsaug ntau ntau rau kuv ib tsoom me phooj ywg zoo, thiab ua tsaug ntau ntau rau tus niam tsev uas koj xa koj zaj me neej neeg tuaj rau kuv tham ntawm no, ua koj tsaug ntau ntau na, nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg zoo os.